Korvpall on spordiala, mis on läbi ajaloo üpriski samaks jäänud. Küll on aga suure muutuse läbi elanud sellel põhinevad videomängud. Olemegi külla kutsunud kaks täiesti erineva põlvkonna Henrit, et üheskoos visata pilk peale sellele, mis minevikus aset leidnud ning ühtlasi uurida, kuidas käib nende jõud üle kossumängust NBA 2K21. Vajuta starti vist või X. Kas need kontrollid on muidu samad või? Sa pead nagu ise avastama sellega sa pead juhtima. See on kuidagi väga imelik, kui sikane võõras. Okei. Kui palju sa Henri ise kossumängu oled mänginud? No ikka PlayStation 5 peal mängin tihti. Aga varem oled ka kokku puntunud? Jaa, mängisime varem ka. Aga siis mitte nii palju ja siis ei saanud üldse mängust aru, mis teha tuleb niimoodi. Mis su esimeseks kossumänguks kujunes siis? Mis aasta käik? 15 vist. Siis on suuke hüpe sellelt sinna on juba päris korralik, ma ütleks. Siis visata oleks nagu lihtsam. Siin jääme, siin lähevad suhteliselt kergesti. See on võibolla üks boonustest selle mängu puhul. Selles 2021 üldse ei läheks mingiselt sisse lihtsalt keerdavalt. Aha! Okei. Okay. Väga kaugel ei olnud. See oli väga suuke optimistlik vise. Et seda asja nagu perspektiivi panna, siis ma küsin igaks juks, et mis aastal sa sündisid? 2006. Sest ma enne küsisin Kenka käest, et mida tema aastal 97 tegi, siis kui see mäng aktuaalne oli. Sest tema oli näiteks ülikoolis. Kuidagi lähe see. Mõtlen, ma pole seda mänginud, aga kuidagi väga hästi läheb praegu. Mis vägivald sa see oli? Oi, blin! Vahepeal muidugi problemaatiline see, et sa ei näe, kus pall on või mehed või ükskõik, kes... Oi. Roman tuli nii jõuliselt. Oi, Pippini üsand küle platsi. Selline oli 97. Aasta korvpall. Millised on emotsioonid? Täitsa hea, et see tundub isegi päris hea, et noh, ma ei tea, mis hetk selle ajal oli mu teiste mängudega, aga nii tundub see päris hea. Oi. Oota. See oli õige, see oli viskamisõnud pea. Tuli meelde. Kuidas sinu PlayStationi ajalugu muidu on olnud, et millised konsoole sul on olnud? Vist on olnud äkki PlayStation 2 ja siis veel 4 ja nüüd on 5. Mis need kõige paremad mängud on olnud? Raske öelda. Ma arvan, ongi võibolla FIFA ja enda. Sõike klassika. Hea valik. Kus sul PlayStation 2 kokku puutust üldse? Oi, ma ei tahti saata üldse praegu. Ma arvan, olid mõni suusamäng oli ja ka FIFA ja sõiksejatud mängud. Okei, siis võibolla tõesti ei ole see 97 nii reits üleminek, kui sa oled PlayStation 2 peal ka mänginud. Aga ma seal üldse ei mäleta nende mängudest aga midagi. Sa oled tõenäoliselt alla surunud mälestused. Võimalik. Aga need eksisteerivad kuskil. Jah. Okei. Optimistlik. Oi. See oli suht lucky. Kuidas su PlayStation 5 muljed senimaani on olnud? Väga ägedad, nagu mulle eriti meeldib see pult, need triggerid asjad. Et see on hästi mõnus, et näiteks lased püssiga või midagi, siis sa tunned seda. Mida sa mängid oled juba? No ma arvan ka FIFA, NBA, F1, Call of Duty, Black Ops 3. Ja ka rohkem midagi muud ei olegi. See on veel avastada kõvasti. Aha. Okei, nüüd seal hakkavad juba mingit sügavamat taktikat pihta.
Kes sa olid? Kus sa olid? Miks sa olid? Lihtsalt, et asju enda jaoks perspektiivi panna. Palju sa seda NBA-d mänginud oled? Väga palju ei ole. No, viimasel ajal just, aga no, ma arvan umbes 10 mängutundi kindlasti. Isegi rohkem. Praegu vist on igaks juhuks hea mainida, et see on mu kolmas mäng NBA 2020 üldse. Ja tulemus kajastab seda. Opa! See oli hea. Lihtsalt mööda hea. Mulle väga ei meeldi võib-olla. Kas muidu NBA-d ise jälgid ka natuke? No natuke ikka. Kellele sa pöialt hoiad kõige rohkem? Ka Golden State Warriorsile. Miks just neile? Ma ei tea, on kuidagi lemmik tiimiks läinud. Suur on, aga neid supportib ja mängib ise kossu, siis ma arvangi, sealt on see tunda hästi palju. Elu on raske, kui sa oled Stephen Curry. Viskad ainult sisse ja kolmenseid. Kinni silmi, see peab isegi vaatama. Seda küll. Raske elu. Nii. Rahulikult. Põhimõtteliselt on samad numbrid tablool. Meil ei vaata järjekorda. Oi, ärme hakka nüüd eputama, come on. Karil on hea visata, tal on see suur nagu window, kus lahti lasta. See võib olla natuke liiga suur. Miks ülejäänud mängijad üldse platsil on nagu? Karil võiks üksinda panna. No, kaitses oleks vaja. Teised võiksid ainult kaitsesse eest. Oi, kutid. Seal oli lihtsalt tühja auk praegu. Platsil ei olnud mitte kedagi. Sama eest oleks võinud pingil istuda kõik see viis meest. Identiteediga eksinud. Come on, Trent, please. Jumal tänatud. See ei ole üldse hea ju. Kui sul ruhed neil teises mängus oli? Mitte selline. Rohkem kui 20 punkti on vahet. See on okei. Sealt isegi õnnestu vahepeal välja tulla. Imesid on ennegi juhtunud, jah. Nii, ja nüüd see algab minu tagasitulek. Minu suur comeback. Ei suuda visata üldse praegu. Kurb. Tunnen kaasa. Mis asi see oli? No mis, millest me räägime? Mine ja lõpeta see töö ära, kaua sa vehid seal? See oli ilus. Võida. Curry tegi vea. Vahe on väiksemaks läinud. Jaa. Oi, mis see... Sai juudas. Ärge nüüd jaurake. No muidugi. Mees oli päris lähedal. Kõrge kaar ei tule kasuks, kui see sisse ei lähe. Oi. Jumal tänatud. Kartsin seda. Oi. Lõpuks ometi ka midagi head minu jaoks. Ja palju tagasi, söödame siia. Okei. Söödame siia ja viskame. 100 viskab vist ära. Osad meist on positsioonis, kus nad saavad selliseid statement teha. Tõsi. Kõige tuleb keskele. No ei, see on niimoodi. Mees tee keskel. Oi, see oli hea. Oi, no muidugi. Tundus sükkane, et tuleb tank, aga hoopiski mitte. No Curry nüüd kõike ka ei oska, come on. Seda küll. No nii. Tõenäoliselt, kui sa sihid sotti, siis ma võiks niimoodi optimistlikult sihtida üle 60. Minu eesmärk on täidetud. Nüüd ma võin lõdalt võtta põhimõtteliselt. 14 punkti veel vaja saada. See on 100 täis. Nii. Miks me... Oi, ei lähe. Nurkic, palun. Aitäh. Veel on aega. No iska nüüd sisse. Tuli seal. Oli seal ilus. Ma võin ennast ületada ja isegi 70 peame jõuda. Ei, no ja muidugi. Oi, see oli. Issand jumal. Ja 100 täis. Tui. Okei.
Palun, palun üks. Ei. No muidugi mitte. Nii. Sinna. Jaa, mõõda. Ei, vedas. Teine eesmärk täidetud. Ah. Ei. See on üldse hea. No ja muidugi hea. Hea mäng. Noh, jah. Mul on sulle hea uudis ja halb uudis, kui ma enne tahad. No halba. Halb uudis on see, et ma kaotasin. Okei. Okay. Hea uudis on see, et Kenkale tegid sa skoori mõttes pähe. Okei. Okay. Tema lõpp punkti summa oli 81, kui ma õigesti mäletan. Okei. Okay. Nii et vist on selgunud, et virtuaalse kossu tulevik on uue generatsiooni käes ja kartma ei pea. Palju õnne! Aitäh, õnne on vaja alati. Aga sulle ka järgmist tule mängida. Ma ei tea, kas neid tuleb.